السلام عليكم ورحمة الله. حياك الله. نغلق التعليقات. نعم. حديث. Делахь, мичахь сацара техьа со? И хӀуманаш дуьйцуш, цхьа бутт хьалха и эфир йинера ас именно и тема юьйцуш, и ши накъост первый раз суна гина момент яра иза, тӀаккха иза сан гиначара, и шиъ вайла хайна дацара суна цул хьалха. ТӀаккха иза дуьйцуш вежаршка тидам бег болуш, кийчам бег болуш, через 5-10 лет оцу хӀуманашна глобально и нас будут атаковать через интернет, иза важа хуьлу, и лазарш вайн юкъе даржар дуьхьа, цара и болх бег болуш бу шуна аьлла, иза кхайкхам беш вара со хуьлу, сайн цхьа-ши-кхо подписчикига, цхьаннен донести дича, цунах пайда ма буй, субханаллах. И тахана, субханаллах, и видео гина, короче, иза через 5-10 лет дац, уже тахана ду-кх иза. Уже сегодня они наступают, и вежаршка, эггара хьалха сайга, массаьрга, вежарий, вай чӀогӀа сема хила дийша, сема муха хир ду вай? Ӏилма Ӏамадар дий, вайн чӀогӀа Ӏилма Ӏамадан дийша шуна. Ӏилма Ӏамадар яха хӀун ду? Оха дуьненан Ӏилмаш а Ӏамадан деза вай, дин а Ӏамадан деза вай. ХӀунда деза иза аьлча, хьалакхуьйсуш йолу поколение, хьалакхуьйсуш долу чӀор дий, цара, одно дело, иштта долу лазарша, хьал гӀара а ца еш хуьлу, и хӀуманаш афишировать а ца деш хуьлу, раз-раз аьлла, короче, хӀуманна царна йист яккхар, иза иштта дан ма ду иза, кхетта, иштта хила дийша ду иза, вайн юкъе обязательно афишировать дан дийша дац иза, деррига дуьненна а аьлча, еш хӀу ийза вирш бу иза, важа вайн халкъ, и деррига дуьне тӀелетарг доцуша. И болхам, понятное дело, но с другой стороны, это будет хуьлу, иза медийный тӀом хир болуш бу иза. Цара через медиа, через фильмы, через эти ролики, интернет они будут на мораль давить. Почему это нельзя, почему это можно, где там, хули истина и так далее. И хьалакхуьйсуш долу чӀор а вайн уже гуш ду, цхьаццанхьа гала а даьлла, оцу хӀуманашка ла а доьхна, оцу хӀуманна герга баха кийча бу цхьаццаберш, хӀунда аьлча цара оцу хьекъал царна болх бу цара. Цундела вай хьалакхуьйсуш долу чӀорин, вайн истина, бакъо мичахь ю, и хӀуманаш хӀунда мегарг дац, и хӀуманаш мегарг ца хилар, динца а, оха дуьнен чу долуш Ӏилмашца а, массо а агӀор иза вай дӀадийцалург долуша, иза дӀа а дийцина, иза кхетарг болуша, и бакъо, истина мичахь ю. Для этого вай Ӏилма деза, вай Ӏилма ца хуьлий, вай тӀаьхьара, вайн кхаьчча оха заман чохь соответствовать деш. Современным языком, если мы сможем противостоять этим нападкам безбожного, короче, течений, современным научным языком, динца а, хьалакхуьйсуш долу чӀорина иза восприятие а, кхета а хала хург ду. Цундела ответственность вайн тӀе ю, хӀора а сагин тӀе ю, суна тӀе яц, я Султанин тӀе яц, вай массарна тӀе ю. Хьо, тхуга ладугӀуш волу, хьо ваша, может, кхета, ахь цхьа Ӏилма Ӏамадича, хьо цунах цхьа ка йолуш хила мега, Аллахьас массо а тайп-тайпана ма кхоьллий вай. И хӀоранна ший-ший цхьа ка йолу-кх, ахи. Цундела массара а Ӏилма Ӏамадан деза вай, массара а и хӀума развивать дан деза вай. И вай Ӏилма ца Ӏамадарий, вай невежество, и Ӏилма ца хиларий, иза орам бу шуна дукхох мел болу вай лазарш дий, вай лазарш, оха дуьнен чу массо а къаьмнашка долу лазарш, и Ӏилма ца хилар дий. Цундела, вежарий, Ӏилма Ӏамадийлаш, сема хилалаш, и буьйхам ши, я дуьне а кхетта галдаккха ши, оха дуьнен чу Делах болу царна тийшам дӀабаккхий, царна цунна дуьхьал тӀом беш болу. Ницкъ бан ма буй кху дуьнен чу, вайн хаа хов, ницкъ бойла. Иблисо тӀом кхайкхийний хов вайн кхетта. Иза Адаман хьалхо кхоьллина долу иблисо, аӀузу биллахӀ, тӀом кхайкхийна шен Дела дӀадалалц. Кхетта, вай дуьхьал тӀом бег ма буй. Цундела цунна кӀел а бисина, цунна эскар ду иза кхетта. Вайн хов и эскар Западера цигара, малхбузечигара хьадогӀуш ду иза Америка, Европа, кхидӀа-кхидӀа цара беш болх бу. Они уже там всё закончили. Весь мир уже под этим, вайн ховш ду иза. Со Европе дукха лелла, дац къаьмнаш уже полностью Делах тийшам, массо а хӀума цхьа акхаройшах дӀатардар ду адамаша, иза кху яхарг ду хьуна аьлча, акхаройх терделла яхарг. Хьан дегӀе царний, хьан дегӀо дийш дерг окху латта ма дуй, я дегӀ кхетта латтах кхоьллина ма дий, окху дегӀан дийш долу хӀума хьуна хилчахьа, кхин дӀа долу хӀума царний бала болуш бац аша кхетта, я гӀиллакх дац, Делах тийшам бац, цхьа а хӀума дац, хьайн дегӀан сикъташ, хьайн дегӀо яхаш дерг. Ценносташ дӀаяьлла-кх, ценносташ дӀаяьлла, они преследуют только страсти своего тела, кхетта, и подчинились этому. И ценносташа, и дахара, и образа, и масала, оха деррига дуьнен чу дӀадаждеш ду цара, и церан байракх ю, хьажалаш, Америки, церан байракх ю шуна, оха деррига дуьнен чу хӀора пачхьалкхо, и ши накъост ви, и ши накъост, и пайда боцу ши накъост. И И нах тӀе ца уьйчу йолу пачхьалкх шина дуьхьал шаьш ницкъ бер ма бу, йоккхар ийцар агӀор ю, цигахьара ницкъ бер ма бу, с точки зрения экономики, эмбарго, политические, короче, ограничения, кхидар, кхидар, цара тӀом кхайкхина бу кху дуьнен чу, и бӀийхал яржаш. ТӀаккха вай кийча хила деза, физически, вай простой нах ма дуй, физически шайн цхьа бакъонаш царна, шайга ницкъ болчу, кхийто цхьа, шайга хӀама дан йиш йолчу, цара шайн болх бер бу, цара болх бан а беза, хуьлий ша теха, хуьлий йист йоккхуш. А вай хӀун дан йиш ю, вай простой нах ду хӀора, вай я интернет использовать ян йиш ю, Ӏилма Ӏама а деш, мы можем доносить, вай хьалкхуьйсу чӀор дуй, вай царна бакъо доносить, если мы будем доносить истину, хуьлий, как надо, так, чтобы их сердца взрывались и следовали, и вдохновлялись, хуьлий, истиной, и влюблялись в эту истину, и в наш уникальный путь, который Аллах нам дал, создав, кхийто, нас именно из этого народа и сделав нас верующими. Цундела вай и хӀама марздала деза, марздайта деза, вай тӀаьхье яц. Из, в общем, из ала гӀерташ вара со, Султан, дукха дийцарна къинтӀера валлахь, чӀогӀа цецваьлла йира со тахана, субханаллахӀ, ваша. ТӀекхаьчча хьуна, ваша, валлахӀи. Къематде тӀехӀоьттина боху я баккхий нахана. Аса вала, иштта хьо а волуш юхане кхел даккха лаьа суна, хӀара хӀума дуй дукха. Ас тохара хьо вала цхьаъ сохранить-йина ю ас эфир. Хьуна девза, иза суна девза. Кхин болчарна девза, амма ца бевзаш болуш болу нах хир ду, юха кхел даккха лаьа суна. И кхечу бесар волуш ши стаг вац, хьуна ма-гӀаре, вай группи чохь царна тӀехь болх болийнера. Царна атаковать деш, жалобаш кхийсуш, царна тӀера 6000 стаг дӀавихкина вай. Юха кхел доккхуш боху аса къамел. Цкъа заблокировать дина вай и страница, восстановить дина цара, тӀаккха аш со стопроцентный тешна ву шуна, вежарий, и страница лелоша и ши стаг вац шуна. И ши стаг керахь яц шуна и страница. Иза оцу иш Ӏеш болуш болу паччахь юй, цара лелош ю шуна и ши страница. И спектакль цара хӀоттош ю шуна. ТӀаккха хӀун хила? ХӀинца кхоалгӀа цара хӀун ди гӀай хьуна? Цара видеош дӀайийина. Видеош дӀайийина. Видеош дӀайиар бахьана хӀун ду гӀай хьуна? Они поняли, что нах реза боций. ХӀара видео ютий экх чохь, наха уже неприемлемо шай и дой, дойла и гойтийла хаийна царна. Они поняли, дуй стратегия ю цара йинарг. Цара хӀун ди? Резко тоьхна видеош дӀайихи, временно закрыть ди цара страница. Сурт бен лаьтташ дац, и цхьа а чу гур ду. ХӀинца хӀун ди цара? ШолгӀа фронте дӀабаха иш. ХӀинца хӀара оккхахь нах ма бай уже жаловаться деш. ШолгӀа фронте дӀа а бахана, ютубе чохь яьхна даргӀа аьлла, церан видео кхуьйси цара, представь. ХӀинца еана, и трейлер чу кхуьйсина цара еана. ХӀун ди цара? ХӀара фронт саций цара, догера фронт хьайийли цара. Цундела ас тохара элира, ас тохара элира, вайша юха кхел доккхуш боху шу. Видеомонтаж ян хууш верг, болх лов, и болх гӀирсниша долуш верг оцо а тохара ас ма аллара, кхел доккхуш боху шуьга. И болх вай бан безаш бу шуна, царна дуьхьал видеош яккхар, вайна болуш болу ницкъ царна, и хӀума дара. Ас кхин даха дийцур дац ас, но иза цхьа жимма коротко хьуна довзийта лаьара суна. Кхин хӀара къамелах ца тешаш дукха нах хир бу, хӀинца ас дийр долу къамелах. Дукха наха истори евзаш верг, Ӏилма Ӏамийнарг, светский Ӏилма дерг кхунах кхетар ву аьлла, хьо а кхетар ву кхуманах. Цхьа бутт, ши бутт хьалха цхьа кино ю юкъаяьлла. Ал-Масихь аьлла. Ал-Масихь. Со цу кинойга хьаьжна со, специально хьаьжна со, цу чу цара хӀун до. Цу чу деш дерг цара хӀун до. ХӀинца вайна ма-хаъара, кинойга хьаьжча саги оцу киной до того чӀогӀа действие ю, адам тӀехь цуьнан чувствош меттахь йоху цо. Кинойга хьаьжча цхьаъ лата лууш хуьлу, цхьаъ кхоьрало, зомби кинойга хьаьжча. Чувствоша меттахь йоху цо. Представь, дой, ахь цхьана сахьтана ахь хьаьжна волу кинош хьан дуккха чувствош меттахь йохуш хилча, целый шерашкахь хьо киношка, сериалшка хьежаш хилча, хьан дахаран мел асар йийр ю цо? Мел асар йийр ю цо? А цара хӀун дина? Хьажалахь. Цхьа сезон дӀаяьлла церан, шолгӀа сезон хир хьажахь цу кинойга, аш чӀогӀа доьгӀар догӀу. Цара хӀун дина? Масихь аьлла кино ю. Вайна ма-хаъара, Масихьу Даджал мила ву хаьа кхуьнан? Даджал ву-кх, ван везаш ву-кх иза. Ас боху хьуна, со стопроцентный уверен ву хьуна, и нах хӀинца дуьйна хьан нах кечош ма бу цу Даджалан тӀаьхьахӀотта. ХӀунда боху хаьий хьуна ас? Эцу киной чохь цара хӀун до хаьий хьуна? Хьажалахь. Эцу Масихьега ший дин ду. Эцу Масихь бохуш волчу стаге. Иза сирийский меттера ву иза, Сирера ву иза. А Сирия хӀун ду? Ислам дин ду-кх цигахь. ТӀом бу-кх цигахь боьдуш. Цо преподнести муха нахана, как спасатель санна. ДӀа а вахана, цо хӀун до, уггар хьалха бусалба дин ду цо охьатаьӀаш дерг цу киной чу. ДӀа а вахана, цигара нах бахкош хьан вогӀар. Хьан вогӀар. Оцу киной чу хьан вогӀар. Хьан вогӀай цхьана границе дӀахӀуттар нах бахкош хьан вогӀай. Бусалба нах бу. Оцарна юкъахь Дела цхьаъ ве, кхин де бохуш, как бусалба стаг лелаш ву. Доге шолгӀа хӀун хуьлу, адам стаг санна ву иза, цхьа адам стаг ву иза, цхьа сверхъестественный хӀуманаш дац цуьнан, дуй цу чохь. ШолгӀа хӀун хуьлу, цу киной чу цара муха гойту? ШолгӀа керста нахана цхьа хӀума тӀе Ӏоттало цигахь, юха иш бахко цигара нах вовшах тоха цо. Хьан вугӀа, достича и кино чекх муха йолу, хьажалахь, кино чекх муха йолу. Ахь элира тохара миллионами, и кино до того чӀогӀа продуманный ю иза. До того чӀогӀа продуманный ю иза. Цара чекх муха йолийта иза? И нах вовшах тоха цо, хӀара нах кхузахь бу, хӀара нах кхузахь бу. ТӀаккха оцу наха хӀун хир ду, цунна тӀаьхьа муха хӀуттур бу аьлла, цига чекхйолуш ю и кино. Вайн ма-хаъара, Даджалан тӀаьхьа жуьгтий хӀуттур бу, керста нах хӀуттур бу, бусалба нах хӀуттур бу. Зударий хӀуттур. Со тешна ву-кх, и кино яккхар церан цель хӀинца дуьйна хьан оцу Даджалан тӀаьхьа хӀотта нах кечбан цара и хӀума дина ду аьлла. Может, цхьа чӀогӀа, значит, дуй цхьа лакхара, цхьа сайгара цхьа хӀума ала ца лаьа суна, тӀех, естественно, цхьа хӀума ала ца лаьа суна, может, цхьа вайга дӀавала туьйранаш дуьйцу аьлла, хета мега, но со цу хӀуманах тешна ву, и кино цара эрна яьккхина йоций. Эрна яьккхина йоций. И кино нагахь санна иш яккха дагахь хилча, Даджал цара вон агӀор гайтур вара, хӀунда аьлча Даджалах лаьцна ислам дин чохь вон агӀо бен яц гайтина. А цара шинна агӀо, ислам, типа, ислам дин, керста дина, сайн дин яц дина, кхин дин долуш санна хӀума дина цара. Даджал ма вай шен веана заман чохь, веана заман чохь Дела ву эр ду-кх цо. Дела ву эр ду-кх цунна. Керста нах тӀаьхьа хӀуттур бу цунна, бусалба нах, мунафикъ нах тӀаьхьа хӀуттур бу цунна. Цундела и кино до того чӀогӀа тера ю оцу Даджал манхӀажах. ВаллахӀи, ю-кх цо. Просто цуьнга хьаьжча, чӀогӀа цецваьлла висинера-кх цо. Цара и яккхар, цара, короче, цуьнан персонаж яц, персонажа цхьа миска стаг ву, цуьнан тӀедухар, да современный, хеча а юьйхина, цуьнан тӀехь охьайогӀуш йолуш йолу, до того каждый деталь цара продуманный дац. Цу Даджал манхӀаж ю-кх цара яьккхина йолуш йолуш йолу кино дац, цундела хӀуманна, валлахӀи, йоккха само ян ма еза вай. Кху хӀуманна вай само ца йой, вай само ца йой. Ӏабдуллас тохара элира-кх иза: «Вай кхечу нехан рабаш хир бу вай. Кхечу нехан ценносташ тӀаьхьа бевр, кхечу нехан политикан, кхечу нехан дахаран, кхечу нехан системан, кхечу нехан манхӀаж, некъан тӀаьхьа девлла нах хир ду вай». Цундела вай вовшах хилийта деза дерг а дуй. Вай вовшах хила деза, вай дегӀмий да, вай къоман да дац, вай кхетаман да хила деза. Цара дан деза вайна подражать дуй, вай царна дан ца деза. Цундела чӀогӀа цхьа, хӀара момент суна муха хета хаьий хьуна вай къоман, цхьа стаг хуьлу-кх, мурахӀакъа олу-кх цунах Ӏарби маттахь. Берахар, бер а доцуша, стаг а воцуш, воккха хилла йолу хан ю-кх и, хӀун олу гӀазкхийн маттахь. Доцург бер хиллачуьра дӀадолуш хан ю-кх иза. Переломный олу цунах, хӀун олу? Переходный возраст. Переходный возраст. Иштта санна хӀума хета суна, хӀара тӀехӀоьттина долуш долуш хӀума дац вай къоман. Цхьа чӀогӀа, короче, хӀинца вай легахь, хӀинца вай хӀуманна тӀера довлахь, вай тӀе-тӀе чугӀур долуш, хӀинца вай чӀагӀлохь, чӀагӀлур долуш хуьлий цхьа. ХӀунда аьлча вайна цара тӀаьхьабеш болуш болу болх уггар хьалхахо, уггар вай ценность йолуш а тӀетоьхна удар оцу хӀуманна тӀехь йина цара. Цара ца йина вайна тӀамаца удар йинхьара, вай дӀадохалур дацара, цара уггар чӀогӀа йина йолуш йолу удар хӀун ду? Идеология, нехан кхетам бац, кхетаман тӀехь. Ахь цхьа хӀума ду хьуна. Кхетам стаг дӀаболий, дин дӀадолий, стаг иза уже раб ву хьуна, лай ву хьуна иза. Поэтому они, короче, ахь тохара элира-кх, йиш ма ярий церан, например, тӀом болчу хенахь хьа а даийтина шайн эскар вай хӀаллакдан йиш ма ярий церан, хьа а даьхкина вай нагахь санна цу агӀор вай дӀадохуш шайн пайда го хьуна. А цара 20 шо, 30 шо хьалха ойла йина ю цара. Цара хӀун дина? ХӀинца вай юкъахь, вай Делах кхера кӀезиг даьлла, вай юкъахь эвхьаздо яьлла, хӀинца ДаргӀа аьлла удар йина цара. Дов аьлла кхетамаш тӀехь удар йина вай, вайна юкъахь, вай къам дац, цхьа жимма буйнар ма даьлла, буйнар ма даьлла, еана удар йина цара. Цундела хӀара чӀогӀа переходной, е переломный эр ду вай, иштта хан йора. ХӀара хан йора, хӀара хаа деза массарна дуй, довза деза, хӀораммо шен дакъа лаца деза оцу хӀуманна дуй, хӀара иштта ца хилийта. ХӀинца цхьаболчара олу, хӀинца, масала, цхьа хӀума хьахадан лаьа суна чӀогӀа, бехк ма билла, Ӏабдулла, дукха дийцар. Хьан дийца, ахи, суна хазахийта хьан дуьйцуш. Цхьаболчара олу, вай бусурба ма ду. Бусурба хилчарний тоьаш ду олу. Хьовсал, цхьана хӀуманна тидам белаш, чӀогӀа тидам белаш. Дала хьакхуьйлина волуш волу стаг, ша Дала хьакхуьйлушехь цхьа ценносташ елла цунна. Эхь хетар даьлла цунна, кхин иштта хӀуманаш даьлла цунна, бусурба дин тӀедайта лаьа, адамаш хилла-кх бусурба дин тӀедайта лаьа. Вайна юккъахь цхьа хӀума ду, нохчалла бохуш цхьа хӀума ду. И нохчалла хӀун ду? Тайпа ларар ду, воккхачуьнца гӀиллакх хилар, нохчий хилар, мотт лорбар, ша даг чу доьду-кх цу чохь. И нохчалла бохуш долуш долу хӀума вайна юкъара дӀадолий? Нохчо ву со олуш долуш долу хӀума вайна юкъара дӀадолий? Дайца дозалла дар ца дийца вай, вай дай бовзар, вай истори йовзар, цунах тидам ца беш, и хӀума вайна юкъара дӀадолий? МагӀриб юй, МагӀриб. Малхбузе. Цигахь хилларг хӀун ду хаьий шуна? Бусурба дин дара шуна цигахь. Францис цига хӀун дина? Францис цига хӀун дина чу а еа? Церан мотт уже французский мотт хилаш бу-кх. Французский мотт хилаш. Цунах ихтилал олу цунах. Оккупация олу. И хӀума вайгара дӀадолий? Цхьа 10 шо дӀадаьллачул тӀаьхьа вай атеисташ хила а сахьт дац шуна. Вай къам муха ду шуна аьлча, дин вайгара гӀелдаьлча, вайна юккъахь и нохчалла хилар бахьана долуша вай къам леттина. Ӏилма дӀадаьлча, масала, оцу мостагӀчо хӀун деш хилла, Ӏелим наха байуш хилла-кх цара. Байинчул тӀаьхьа хьалха шерашкахь, юха а къам духуш ца хилла, хӀунда аьлча къаман ценносташ хилла, чӀир эцар, кхидар, кхидар Ӏадати. И хӀума вайна юкъара дӀадолуш ду хӀинца. И лахдаьлла вайна гӀиллакх, воккхаверг лахар, жимаверг лахар, и хӀуманаш вайна юкъара дӀадолий, вай къам дужур ду шуна, гора хӀуттур ду шуна вай къам дац. ТӀаккха цул тӀаьхьа лела дезар ду вай, ма-дарра хьала аьлча, хьала олуш товш дацахь, вай куяний дӀа а хетташ боьхаллаш еш нах карор бу вайна, оьсалла еш болу. Иза цхьана дена эшаш дац, цундела хӀинца дуьйна дан само ян еза цунна. АллахӀ Дала само ян, самадогӀийла-кх вай. Амин. Ала вистхила. Ахи, Дала нийса якъа мел дехаш дерг и даджал, оцу хӀуманна чӀогӀа дукха ешан тидам беш хилла со. На самом деле, вайн Алла, вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаам бина ма дуй, даджал ван везарий, иза вогӀу хиларий вайна ховш ду. И кӀезиг Ӏа ойла йича, дӀа а са а хьо хьаьжча, хьо кхийча ду-кх, кхийта хьо оцу даджале эскар дуй, я дуьне кечдеш цара хилара, ахь кӀез дукха ойла йича, хьо кхийта шу-кх оцу хӀуманна, цара оцу малхбузегахьа, оцу западе цара цига бина болу болх, и деррига а дуьне чу цара шайн бина болу болх. И, валлахӀи, хӀинца и даджал вийча тахана иза гучуваьлча, вай цецдовлург ма дац, дукхахболу 80-90% деррига а дуьне цунна тӀаьхьа оьцуш. ХӀана дац? Вай тахана дан хьовсаш, оцу хӀуманна ойла йина ас. Бусалба бу яхаш болу нах, хьажа хӀинца, вай нохчий а ду вай, бусалба а ду вай. Муха оттар ду ас сайн страница тӀе, например, или страница тӀе, или муха ладугӀург ю ас цхьацца клипаш яла, оцу певцаш хьалоцур, допустим, цхьа масал далаш, голливудский, цигара хьан американский певцаш, уьш бац. Открыто, къайлаха а доцуш, открыто, шаьш хьадеш къамел дац церан текст чухула, Дела вац, со ву Дела или со ю Дела яхаш и певцаш бац, короче. А цара еш йолу бӀайха ритуал, ширкаш деш хуьлий, открыто цара Дела вац, шаьш ду Дело яхаш. Цара еш йолу текст, и видеош, клипаш а ю, кинош а ю. Иза доллушехьа, вай ду, бусулба ду яхаш ду вай, нохчалла а ду вай, вайн юкъа мел дукха бу-кх царна, царах цхьа масала а дина шайна. Иза шайн сурташ, шайн страница тӀе оттадо ас, и страница тӀе оттаехь, пример, масал ду ас далийша, эггара цхьа простой дерг дац. Муха оттар ду-кх ай, субханаллах, хьо цу, ахь Аллах ву яхна, оцу Аллах вац яхна, цу Аллах вац яхна, цу ший ву яхна Дела кхийто, цу бӀийханаш дуьйцу, цу ширкаш леладо. ТӀаккха вайн цу хӀуманна кхийта вай. Ахьа-м Даджал яхна, оцу нахана еш уже тӀаьхьа уьйцуш болу, Даджал гучуваьлча, цунна-м Аллахс ницкъ белла хир ма бий, хьал латта бухара, я харц вац яхна со, латта бухара, латта рицкъ дац, еара, малара хьаладоуьйтуш, догӀа да аьлча, цу догӀа а догӀуш. Цу хьавала а вина саг, цунна делла дай-наний, делла дай-наний гойту хьуна ас аьлла, цунна делла дай-наний гойтург, цунна и сурт оттарг ду, амма иштта цунна дай-наний хир дац, цунна цхьа сурт оттарг ду-кх цу царна. Иза чӀогӀа ницкъ бу-кх, субханаллах. Тахана лераш болу нахана иза хаделча, муха берзаг бац иштта цунна тӀаьхьа, оцу кӀезиг хӀуманаш тӀе гӀолла уже оцу керста нахана Аллахьан дуьхьал тӀом кхайкхина болу Делан мостагӀашна, царах масал эцна вай уже тахана лелаш хилча. Иза Даджал гучуваьлча хӀун хург ду техьа вайх, субханаллах, ма инзаре сурт хург ду иза, дий, ахи. Цхьаъ иза ду хьуна, шолгӀа дерг. Ӏа аьлла долу хӀума, оцул чӀогӀа хӀума дац, цу хӀуманна оцу тема, нохчийн маттахь муха олу тема, оцу хаттарах, оцу хьолехь лаьцна дукха хӀуманаш деша ас. Чурх олу, чурх олу моьтту. Чурхий. Оцу чурхах лаьцна дукха хӀуманаш деша ас, и идеологи тӀом буй, идеологи кхетамаш царна болу тӀом буй. Сегодня кхетар, современное время, вай замангахьа тӀом ма уже ахь физически дӀа а вахана нах хӀаллакбарахий, царна иштта Ӏа иш хьалаца, иш хӀаллакбараха цунах гӀуллакх ца хуьлу, хӀунда ца хуьлу? А наоборот, и нах вовшах церан барт хуьлу, иш чӀагӀло, иш Ӏаш дукха а байча, церан дух дий, церан са, церан кхетам буьсу. Кхин чӀогӀа оцу кхетам тӀе чӀагӀло иш кхетам. Цхьа простой масал, дукха йоцуш хила, масалан, афганаш хьалоцу вай. Америка кхета, Америка, Европа, я деррига а дуьнен чуьра эггара чӀогӀа долу эскарш царна 15-20 шарахь цу оцу мискашна, оцу бусалба нахана, хьал палаткаш чуй, оцу по горам уьдуш бу-кх уьш кхетар, цхьацца герз а хӀума а йоцуш. 20 шарахь царна тӀом бина шайга ло долуш дерг, хӀума а ца делла, дӀабахана-кх уьш, хӀунда бахана? Идеология дӀа ца яхна. Идеология, церан ойла, церан ойла, церан кхетам хийца ца белла цаьрга, хӀунда аьлча церан кхетам, церан ойла чӀогӀа хиларна, церан цивилизаци, иш Делах тийжа хиларна, они не смогли с ним ничего сделать. Цундела окху замангахьа эггара чӀогӀа беш болу тӀом кхетамаш царна бу, это война цивилизации олу цунах. И информационная война — это четвёртый тип войны в современном мире. Да. Цундела хьо къам хьуна захватить дан а ца дезна, а Северная Африка элира, хьал малх бузига, Франция, цаьрцига, Марокко, Алжир, и странаш хьалоцург ю-кх вай. Физически кхетар иш захватить дина боцушехь, морально кхетар иш захватить бина, поработить дина, бехаш ю Запад. Муха дина? Шайн идеологи царна кхетар, они промыли им мозги. Хьо муха хир вац царна керста нахана кӀел оьттина, хьан къам оцу керста нахе царна безам болуш хилча кхетар, сатесна оцунах масал уьйцуш хилча, оцунах хьуна цхьа масал хийца, цхьа доккхал ахь деш хилча, хьо уже кхетар, со, хьо масо, церан лайш хуьлуш ду вай, хӀунда аьлча вай церан махка дӀа а дахана, цига Ӏа а ло вайна. Со чӀогӀа, масалан, сайн дахарехь дукха йина-кх суна и масалш, со Европе лелаш, цига хьаоьхуш болу дукхах болу Ӏарбой бий оцу пачхьалкхашкара. ВаллахӀи, царна чӀогӀа дог тӀера сан, чӀогӀа хала а хийтара сан, суна цара бусалба динах деш долу масал дарий, гӀу масал дарий цара деш долу. Сайн ма хуьлу цу керста нах царна бусалба дин дуьйцуш, вай бусалба дин цара харцош тӀекхуьйлуш хилла, бакъдерг дуьйцуш, и харцо юхатухуш, цара царна къамелаш деш, бусалба дине кхойкхуш, иза оцу хӀуманна царна цхьа марзо яра-кх сан цу Европе Ӏаш хенахь, со Итали Ӏийна ву со. Ара ма ваьллехь оцу городе кхетар, массо а и наркотик юхкуш волу кхетар, точкаш яц, цига хӀу бара кхунна хьа а баьккхина, или Ӏарбой хиг бара, или Ӏарбой хиг бара, или кхиболу Африкера вежарий, бусалба нах бара-кх иша, ерша. Я АллахӀ, каро, цара дог тӀера хуьлий, хьо ву цхьана агӀор бусалба дин дуьйцуш, хьайгара долу хьакъ ду, кхидӀа цхьа хьакъ дац яхаш, хьайн некъ нийса некъ бу яхаш хьо ву, АллахӀах тийжаш ву со. И нах а го-кх хьуна берриг а бусалба бу яхаш, гӀу мел дерг леладеш, хьарам хӀума мел дерг леладеш, и оцу европейский образ жизни яц цунах цхьа доккхал хийцаш. ВаллахӀи, аха, бакъ ма ду хьуна, валлахӀи, со университете, цига университете со дийшаш волуш хенахь, хьо дукха адамаш царна вовшах кхетар ма хуьлу цига, дерриг а о дуьнен тӀе массо а Дуьнен тӀе долу къамнаш санна, разные европейцы, со всего мира адамаш дара цига. Цхьа хӀума ду, алхьамдулиллахӀ, Аллахьас вайна делла-кх иза кхетар, вай къаман делла цхьа хӀума ду. Хьо миччахь валахь а, вай нохчаши, и хьайн бусалба хилар иза, эггара хьалха ду-кх хьайн иза. Иза цхьа гордость санна ю хьуна кхетар. Хьаваьлла волу саг валахь, Ӏеса саг валахь, ну, хьайн бусалба хилар, иза цхьа байракх санна хӀума ду-кх хьан. Иза къайла ца дохьа, хьуна эхь ца хийца цунна, наоборот, хьан байракх, хьан яхь ю-кх иза. И кхидолу адамаш дац, оцу бусалба пачхьалкхашка хьадогӀуш долу адамаша, дукхахдерш шайн цӀераш хуьйцуш, Мухьаммад хилча кхетий, цхьа Миро, цхьа цӀераш хуьйцуш хуьлий, цхьа Юсуф хилча, Юси, цхьа цӀераш хуьйцуш дац, шайн бусалба ховг доцуш, валлахӀи, бакъ ма ду хьуна кхетий. Шаьш бусалба эхь хийцаш хуьлий, оцу европейчунна хьалха, шаьш бусалба хетачул тӀаьхьа, шайн царний отношенеш гӀо хила тарло церан. Или же кхечу агӀор кхетий, йоӀарш царний, йоӀаршна шаьш бусалба хетачул тӀаьхьа, бусалба дино кхетий, магийча ма дац, йоӀийн, къонахийн юкъаметтиг. Хьан хӀусамнана ца хилча, магийча ма дац. И меттиге оцу вниманех шаьш бовлар кхийраш хуьлий оцу йоӀаршна, оцу хӀуманна кӀел а буьсий, шайн бусалба ца хойтуш. Дукхох хьолехь оцу Ӏарбойн махкара хьабаьхкина бу и нах бараш. ВаллахӀи, чӀогӀа дог делхара сан цу хӀуманах хуьлий, хьан яхь ма ю иза. Все равно бусалба нах бу-кх уьш, цу керста хьал нахана хьалха яхь ю-кх хьан. Иза идеологический хӀума ду иза, Ӏама яхари, корта промыть бина дукхох болу нахана, вай къамина, Ӏама аллари переходный момент, яр момент ю, хӀанз нисделла вай только что кхетий, с этим столкнулись, дукха яц вай оцу хӀуманах тӀе нисделла. И вай хӀанз тидам а бина оцу хӀуманна самадуьйлуш, иза дуьйцуш, вай хьалкхуьйсучу чӀоран иза дӀадуьйцуш, иза, цунах тидам бойтуш ца хуьлий, вай йоӀарш итт тарло, хӀан тарло? Гена дац. Да, вайн хийца ца деза, вай цхьа кхечу къамах шол кхетий, царо лекхо ди, я лохо ди, вай массо къамнаш санна цхьатера ду вай. Массо къамнаш через это прошли, цара тидам ца бар бахьана долуша, прошли и сломились большинство. Но вай къаман Аллах Дела къинхетамца царна Ӏа аьлла дела, бусалба дин царна, вай царна догӀуш долу и нохчалла дац, гӀиллакх, гӀуллакх, дукха хӀуманаш делла вайн Аллахс дац. ТӀаккха и хӀуманаша Аллахс вайн делла дин ца хилча, цхьа стержень йолуш хуьлу, ну, муьлхха эггара гӀийла цхьа нохчо валехь а, иза хала хуьлу сломить вай. Оцунах даже оцу Европехь хуьлура хьуна нохчий кӀентий, ламаз а ца деш хуьлий, ламаз а ца деш, цхьа хуьлий, бродягаш хуьлу цхьацца барш. Но амма и ша бусалба хилари, и хӀума ду, цхьа хуьлий, и нохчо Лийр волуш ву-кх и бахьана долуш, да, бусалба дин. И нохчо бахьана долуш хуьлий, нохчо йоӀ елехь а цунна тӀеоьттина лег волуша, шен нохчо ваша валехь а цунна тӀеоьттина летанкара до конца лег волуша, да, иман чу баккха баркаш. Итоге иштта болу вежарий иман чу а боху хьуна кхетий, царах конкретно вежарий а хуьлу хьуна. Я что говорю, иза Аллахс делла вайн, Ӏама яхар, вайн иман а делла, вайн нохчалла а делла. ХӀанз и нах буй, и даджали эскар дуй, аш кхетта кхетий, вай къам изучить дина цара, десятки лет изучить дина вай къам, муйна ду, иш наивный бац, иш чӀогӀа Ӏилма долуш, хила долуш нах буй-уьш. Они десятки лет науками кхетий, изучали институтами мусульман, наши народы, и хӀора къаман какой подход найти они изучали. Вай къам, цара, вай къам царна делхаш, вай слабость кховсан кхетий. И почему? Вай къам цхьанна а агӀор они не смогли зайти, самый вай слабый метод лаьцна цара хӀанз кхетий, вай йижарий а лаьцна цара, и важа вайн эггара хало йолу, вайн ца лалуш йолу тема а лаьцна цара, и ши накъост вац. Вот, они, вай хуьлий, вайн дог итӀаг долуш, короче, специально, и царна, в общем, кхетий, боккха ницкъ ма буй иза, вайн жима къам ду вай. Поэтому, видишь, оццул йолу канал, оццул йолу канал, который кхетий, вай эзаршкахь вай зударий бийраш под бомбами вай дойуш хенахь кхетий, цхьа видео ца яьккхина цара, Ӏаламе кхайкхам беш хьовса, я миска нах байъаш бу шуна, гӀо декхана яц, видео ца яьккхина цара. Амма цхьа ши накъостий кхетий, цхьана мӀаьрг биттина аьлла, короче, миллиардами кхетий, вложение шай йиш йолу проект они делают, понимаешь? Цунах Ӏама яхари, иш шаьш лелаш нах бац, иш лелабеш нах бу. Иш чӀогӀа бӀоьха Делан мостагӀаш лелабеш нах бу, оха деррига а дуьнен чохь и хӀума долуш ду, тӀаккха вай самуя йийсу хӀуманна. Вай и хӀума дийца дийца кхетий, иза вайн тӀекхаьчча дойла, иза вай тидам ца беш дӀахецна вай дуьтехьа, вай йоӀарш уьттаг хиларна вай тидам беш хила дийза. ТӀаккха вежарий, тӀаьхьара ог до ас, цхьа аят ду Къуръан чохь, исправить вийла со, Султан, если что. «وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور». Иза хьалха элира ас, земная жизнь, мирская жизнь является только временной иллюзией, примерно смысл юхцун. Я дуьне, я деррига дуьне, вежарий, иллюзия би хӀума а дац шуна. И Оцу аятан смысл чӀогӀа оцу интернетца а вай иштта дуьстича чӀогӀа цхьа понятно хуьлу цуьнан смысл. Оцу интернет чу хьаьжча полностью иллюзия ю иза, иллюзия. То, что мы видим в фильмах, как показывают эти безбожники, жизнь хули, что у них там происходит, это иллюзия, кхетий хьо, иштта дика Ӏаш бац, церан ирсе дахар дац, дукхахберш, кхетий хьо, они в стрессе, несчастные люди. Иштта инзаре духовный шайн синошца а лазарш долуш нах бу дукхахберш. Внешняя оболочка тӀехула долу хӀума, кхетий хьо, хаза далехь а, хаза вайн кхийтехь а, это иллюзия, валлахӀи, вежарий. ХӀара иллюзия муха хир яцара, через вай кхана вай ца делча, кхетий хьо, эггара дукхах ваьхча кху дуьнен чу 60, 80 лет ду вай дехаш ца хилча, яра са арада ма-даьллехь дӀадог долуш хӀума ду яра. ТӀаккха цу каш чу ма-кхаьччинехь боккъал долу дахар вайн гуг долуш ду. ТӀаккха вайна хууш лаьттачехь хӀора а вашига яхаш ас вай ладугӀуш волу. ХӀора а вашина шуна ховш ду шуна, хӀора а нина а хӀинца ховш ду шуна вай, Делан мостагӀаш вайна дуьхьал беш тӀом бойла, вай хьалакхуьйсучу чкъурана а царна дуьхьал а церан корташ, корта ойла хийцарг йолуш цара беш тӀом бойла, цара миллиарды рицкъ дӀахуьйцуш ду-кх оцу хӀуманна, миллиарды рицкъ дӀахуьйцуш ду-кх цара, и киноша а йохуша, вай хьалакхуьйсучу чкъур дуй, церан кортана царна, церан корта ойла хийцархьама. ТӀаккха иза ховш доллушехь муха дегӀарг ду вай, вайга далуш дерг а ца деш. ХӀораммо ший, не знаю, шига далуш тайпана. Ахь далийна масал дац хьал, ИбрахӀим пайхамар, Ӏалайхиссалам, цӀий юкъа кхоьссинчу хенахь, и зумкат хала-кх шийга дахьалуш долу хи эцкаро, и цӀе дӀаяя дуьйдуш хала и зумкат. Ахь хӀун леладо аьлча хьо, ты погоду не делаешь аьлча, хуьлу ахь хийца хӀума ма дац, кхетий хьо, хьо ницкъ кхочуш хӀума ма дац аьлча, цу зумкато аьлла дерг, сайга далуш дерг дира-кх ас, иза ала сан АллахӀан гергахь хиг долуш. Кхетий хьо, АллахӀас ма яхха: «لا تكلف نفس إلا وسعها». ХӀора саннина тӀедиллина, цу ницкъ кхочу барам бехь, бараме бен хӀума а дац. ХӀораммо а шига далуш дерг дан деза. ХӀинца кхуза связи а ваьлла, Султанца къамел дара, сайга далуш дерг деш ву-кх со, кхин сан хӀума кера а дац. Со цхьа чиновник вац, суна цхьа кера хӀума а дац. Ну, я интернет АллахӀас хьаелла вайна, я бусалба ваша Султан АллахӀас хьавелла суна Делан къинхетамца, я къамел деш, хӀинца аьтту баьлла-кх сан, масалан. ТӀаккха сайн страница ю сан, цу страница тӀе сайга пайдехь ду яхаш аьлла хийцаш дерг чу кхуссу ас, хӀунда аьлча и страница АллахӀас вайга хоттарг йолуш ма йий, муха использовать йира иза. Пайдехь хӀуманна дира Ӏа иза, или хьарам хӀуманца дира Ӏа иза. Вай йиттеш йолу лайкаш, вай мел боккхуш болу ког вай жоп дала дезарг ду. Цундела, вежарий, вай дийшина Ӏах йиш йолуш дац шуна. Последний оханас ахи къинтӀера валлахь, последний хӀума. Вай, паргӀат, паргӀат. ТӀаьхьара замангахьа 10 шо, 20 шо цхьа хӀума ду вайна юкъана даьржина, суна хов иза дойла, сай масал тӀе а хов суна. Моя хата с краю яхаш цхьа хӀума ду вайна даьржина. Суна тӀе ца кхаьччахьа, моя хата с краю. И даже аш дӀабулбина мо, и некъа иштта гена даьлла ду хьуна иза моя хата с краю яхаш, кхетий хьо, аш иза дӀадулдаллалц. У каждого нету желания хули начать, хули цхьа шен нахе цхьа дийцийта иза уже. ВаллахӀи, вай и моя хата с краю яхаш долу хӀуманах вай иза тӀера дӀа а даьккхина, вайн тӀера чан дӀа а яьккхина, цхьа сама а дойла, кӀеззиг вайга далуш тайпана, доккхий хӀуманаш леладан а ма ца яха, вайга далуш тайпана, жима, хӀора а мо цхьа жима дош аьлча, цхьа ког баьккхича, кхетий хьо, тысячи, 10 тысяч, 100 тысяч нах потихоньку хьалгуллуг ду иза. Эггаре хьалха вай ойланаш чу иза хилча, массо а вай къаме ойла чу, вай нийса новкъахь дан дезарг вай хуьлий нагахь санна, иза вай донести дой, всё, вай толам баьккхина. Иза ду эггара главный дерг. Вай тӀедухар а дац, вай рицкъ а дац, валлахӀи, вай бахамаш бац, вай, кхетий хьо, бриллиантовый, короче, деррига а вай къоман хӀуманаш, цӀенош дайхьа, это ничто, вай синош, вай нагахь санна оцу керста нахана вай дӀаделла хуьлий, вай синош оцу Делан мостагӀашна, кхетий хьо, церан новкъахь, цара цунах масал а оьцуш, цунах дозалла деш вай хуьлий, валлахӀи, я деррига а, кхетий хьо, дуьне цунах мах ма бац. Цхьа хӀума ала ду ас, вежарий. Нагахь санна оха дуьненах, кхетий хьо, мах хийцаш хилийра вай дайшна, ас вай дӀабахана болу дай буьйцу шуна, Дала декъал бойла уьш. Нагахь санна я дуьне баьхьна долуш уьш Ӏаш хилийра, нагахь санна царна бахамаш безаш хилийра, дашонах, датонах дина бахамаш безаш царна хилийра нагахь санна, уьш тоххарехь шайна хало а ца ловш, кхетий хьо, тӀемаш а ца деш, и цӀенош, цӀийш ца Ӏийндеш, меллаша, кхетий хьо, монголаш баьккхинчу хенахь, кхиберш баьккхинчу хенахь, дӀакӀал а иттина, кхетий хьо, нормально ваххойшанга бара шуна. Цара иза хӀунда деш ца хилла? Церан и аьтту хилла шуна, кхетий хьо. Но цара иза хӀунда деш ца хилла, хӀунда аьлча царна АллахӀе эггара хьалха шаьш иман диллина хилла йоцу АллахӀан новкъа царна эггара важно хилла шуна, церан внутренний, кхетий хьо, духовный ценность шуй, шайн сий, шайн иймани, иза царна дозо хийцаш хилла дена, цара и хало лайна шуна. Цундела вай тахана дагӀа йиш яц, вай дайша буьйцуш, и дайша буьйцуш, и историш юьйцуш, короче, и къовсамаш ма бе, да, вай дайша дина дерг цара уже дина, кхетий хьо. Уьш къонахий хилла, Цара гӀарчӀ аьлла дӀадаьхьна, валлахӀи, хӀинца ойла еш Ӏа-кх со, сайн дай бийца со вуллалча. Со зуз детта-кх со сан дегӀах, я АллахӀ, короче, хӀинца царах хӀинца достойный, хӀинца церан тӀаьхье муха хургвара техьа со. Мел хала ду-кх церан тӀаьхье, хала аьлла хуьлий тахана, иза ма къонахий хилла иша. Тахана вайна тӀе кхаьчнера, тахана уже хӀинца вай тӀаьхьийса, вай диндарг вай тӀаьхьийса дуьйцург ду, кхийтий хьо. Вай дайша лелийнарг вай сохранить дерг ду я дац. Вай, кхийтий, хӀора поколение юй вай дӀаяхана йолу, цара АллахӀа шайна тӀеяйтина йолу и испытание гӀарчӀ аьлла къонах санна хьаэцна шуна, шайна шайн синош дийшахь, шайна я бахам а, я дуьне дийзашехь, вайна санна, иша а хилла шуна, кхийтий хьо, жима а болуш, ницкъ а болуш, кхийтий хьо, хаза а болуш, машаАллахӀ, я дерриг а, я дахар шайн дегнаш чу а болуш хилла шуна уьш, но амма хало тӀе ма йина, гӀарчӀ аьлла шайн синош дӀа а луш чекхбевлла уьш. А цара шайга кхаьчнарг чекхдаьккхина, хӀинца вайна тӀе кхаьчнера. И тӀаккха вайна тӀе кхаьчча, вай дӀаяхана историш а ца юьйцуш, тахана вайга долуш дерг а хӀораммо а вай дан дезаш ду. Цундела, вежарий, АллахӀа оцу новкъахь болх бан а, вовшах гӀо дан а, цхьа хуьлий вовшах цхьа марзо а вай хиг йолуш, иштта цхьа вовшах къамелаш деш хуьлий вай дукха дегӀан ховга а долуш, основном дукха дегӀан ховга а долуш, массанхьа а дуьнен чу даьржина ду вай. Яра цхьана-шина сагийн дог-ойла йоций а ховга долуш, массеран дог-ойла ю яра, кхийтий хьо. Яра цхьа а агӀор, яра, кхийтий хьо, сверхполитика ма ду кхуза, политика яц кхуза, вай дог ди, вай къоман дог ду яра, кхийтий хьо. Здесь все должны быть. Цхьа хуьлий вай цхьа, я къоман, я бусалба дин дукха дезаш болу нах буй. Иш цхьаьна, короче, вовшах, короче, марзо хиг йолуш, вовшах цхьа вайга долуш дерг и болх бег болуш, иштта дӀабахьа безаш болх бу яра. АллахӀа аьтту боккхийла-кх вай, гӀо дойла-кх вайна, АллахӀа оцу новкъахь чекхдовла, вовшах гӀо деш а, насихьат деш хила. Всё, брат, къинтӀера валахь, кхин ца дийца ас тахана, иншаАллахӀ. Дика дийцира, дика дийцира. Ваша, кхин хьо дӀавалале, кхин цхьа хӀума хьахор дара ас. Даджал хьахийра-кх. Даджал хьахийча, цхьа ойланаш дӀакховде готтура суна, хӀун хила иштта цхьаммо къамел дечу хенахь, цхьа хӀума хьадастало суна, айса цхьа ойланаш ю ас, хьаьрга сайн дагениг дӀаязйо ас, дукха ойланаш дага юхуш дӀаязйо ас. А цхьаьрга йицло суна. А хӀинца ахь къамел хьадеша, сайн йина хилла йолуш йолу ойланаш, айса теллина долуш долу хӀума хьан дагадеана суна. Хьажалахь. Даджал веана заман чохь хьадисангахь деана ду: марой я дей хир ма бу шайн зударий сецош, царна ха деш, охранять беш иш. До того чӀогӀа оцу Даджале питана долуш боху. Представь, да? Царна охранять деш хир бу-кх уьш, уьш цига дӀабахар, дӀакхетар кхеташ, цуьнан тобанах. Ойла яхь, мел доккха бу, мел чӀогӀа хила деза цуьнан питана. Уьш охранять беш хир бу-кх уьш, чуьра ара а бевлла, лачкъа а лечкъина, дӀабахар кхеташ. Хьажалахь хӀинца. СубхьаналлахӀ. Вай муха боху, хӀара Даджале некъ бац, муха боху вай тахана? Даджал питанаш-м, цуьнан питанаш дийцина ду-кх тохара ахьа хир, цо аьлча леттара ялта хьаладовлур долуш, летта кӀел дӀалачкъийна долу дешош хьадогӀур долуш, короче, догӀа догӀур долуш, ваьлла волуш волу стаг дивийр волуш, тар валийтур волуш, хьакхайкхича нах хьабогӀур болуш Далла Элчано аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггара шен цунах ларлур ву аьлла волуш волу, уггар чӀогӀа ийман долуш волу стаг цунах ларлур ма вац, цуьнан питана чу вужур ма ву аьлла-кх, до того чӀогӀа цуьнан питана. Цуьнан арми муха хир яц иза? Тахана модель вуй, суна, масала, нохчийн зударш лелош гина, модель вуй цхьа боьха, шен дегӀ дуьненна дӀа а гайташ лелаш волу стагана подписанный бу-кх. СубхьаналлахӀ, валлахӀи, бу-кх. Хьан Делаца, хьан Дела вац бохуш, Ӏаш болуш болу нах, царна подписанный болуш, церан дахарах ирс а дина, то есть церан дахар хаза а хеташ, иштта санна берш аш аьлла хета а хеташ, Ӏаш бу-кх вайн тахана нах. Цунна тӀехь муха хӀуттур бац? Аллаху акбар! Ма чӀогӀа питана хир ду-кх цунна. Кхин цхьа хӀума ду. АллахӀ Дала лардойла. Амин. Цхьаболуш болу нахана яра хӀума реальный хета ца мега. Делахь ас дукха ойла йина цу хӀуманна. Западо вайн чӀогӀа тӀехь, мел чӀогӀа тӀехь влияние йо, и дийцира-кх вайша, хьажалахь, хӀинца кхин цхьа хӀума ду хьуна ас чӀогӀа тидам бина. ХӀинца юкъадаьлла долуш долу цхьа игра ду-кх, PUBG бохуш цхьа игра ду-кх. СубхьаналлахӀ. Дуьненан мел волуш стаг ву-кх цу чу, короче, йоӀарий, ца йоӀарий, воккха верг, воцург, ша верг ву-кх цу чу. Хьажалахь хӀинца. Оцу играй суть хӀун ю? Цуьнан кхетам Ӏалашхо хӀун ю? Оцу играй чу оха дуьненан мел волуш волу стаг ву. Дуьненан мел маьӀӀе, малх боле, малх бузо, къибла, къибла сете, мосса агӀор болуш болу нах бу. Игра дӀа муха долало? Цхьана кеман тӀе чу кхосса иштта цхьана карти тӀехь. Цу тӀехь дерриг дуьненан мел болуш болу нах вовшийн байа беза, царах хӀара цхьа тоба йисаш а яц. Хьажалахь, хӀинца кхин а чӀогӀа подкат хӀун ю, хьан ван? Цхьа ящик ю цара чу кхуссуш. Ящик бахьане нах вовшийн байа. И игра мел чӀогӀа подкат ю, и нах цара дальнейшем оцу хӀуманна тӀехь кхиноге хан-зама хийцаелча, яа хӀума юкъа тосуш цара нахага вовшийн байа, муха байийтур ду оцу игра чохь чудиллина ду ша дерг. Суна Египет паччахьна гина хӀума ду иза, реально. Нах мацбаьллачул тӀаьхьа тхан лекхо яра тхан квартира. Церан эскаро хьа а деана, миска нахана яа хӀума екъа оьттича ган безара хьуна уьш. Валлахи, вовшийн лета ма летара уьш. Вовшийн меш ийзош, зударий баьрза цигахь основном, уьш къийсуш. Изза куц ду цара цу игра чу хӀоттинарг. Цундела оцу АллахӀ Делора и Запад дийна, буьйсан вай кегий нахана тӀехь болх беш бу. Валлахи, бу-кх, ахи. И игра дуьххьара телефонаш чохь бен дацара хьуна. ХӀинца компьютерный ду хьуна. Продвигать дина хьуна цара. ЧӀогӀа и герз духуш хӀуманаш ду хьуна цу чохь, кхетий хьо? Цундела иза вай тӀаьхье, вай кегий нах Ӏамабо цара. Цунах ловза ца мега боху, цхьа жимма ловзарах галдаьлла цхьа хӀума дац. Со ловза хӀума дац. Цхьа хӀума ала мега, ахи, цу юкъе интервала хьан деш. Игра, ойхьазло яржадеш бац иштта цу игра чу, цига чу зуда бийраш, цхьаьна ловза а ловзуш, къамел дан йиш яц церан. Хьажа, иза просто хьан тидам бег болуш, хьажа, субханаллах. И даже это хуьлий, и ойхьазло язъеш, цига чу хьалхойшан ловзуш, къамелаш деш вовшах. Вукху агӀор кхетий, наркоманаш санна заразиться дина, чтоб играли в эти игры, хуьлий лентяйш, я дин Ӏамадаг доцуш, я Ӏилма Ӏамадаг доцуш, просто хуьлий сжигают своё время. И они живут, дуй, цу игра чу Ӏаш бу. Цу игра чу Ӏаш бу и нах. Они хотят, что люди были тупые, кхетий хьо, Ӏовдал хилийта. Во, валлахи. Тупые, дуй, чтобы управлять бан атта хилийта. Управлять бан атта хилийта. ХӀунца хӀун гӀовр ду иза, например, вайшига? Цу игра чу хьалкхийнош волу стагана шена хӀуъа дийцича, цхьа психолог вахьа а веана, короче, дац, цуьнан мозг промить дича, цуьнан цу кхетар ма вац и таг. Валлахи, кхетар ву иза? Суна, примерно, сайн тӀе Ӏоттаьлла хӀума ду-кх иза, короче, хьа а веана психолого дийцаш долу къамел, сон бакъдерг аьлча кхийтира цо хӀун дуьйцу. Но цхьа волуш волу стаг, цхьа наивный, ша волу стагах тешаш хуьлу-кх иза. Хьа а веана, и хан яйуш, ерриг дерриг, например, не то, что иза, цу чу ахчанаш ма доьхку наха. Ахчанаш дехкуш, шайн герзаш эцуш, хӀу ю иза, бедарш эцуш. Представь дой, цу чу Ӏаш бу-кх и нах. Валлахи. Со кхин а цецхьа хьенах ваьлла, хьай хьуна. Зуда яьлла, бераш долуш волуш волу стаг ву-кх цу чу ловзуш Ӏаш. Накъосташ царна. День и ночь. День и ночь дуй. Ойла я. Валлахи, ахи, велара. А, хьадийца. Иза хӀанз игра аьлча, цхьа жима хӀума хета иза, валлахи, биллахи, таллахи, иза жима хӀума дац, иза доккха хӀума ду, иза йоккха, доккха лазар ма ду иза, оцу санна кхетий хьо, вай кигархошна гӀийла еш хӀума дуй техьа аьлла, царах ленивый беш, цхьа бесхребетный, короче, цхьа хуьлу оцу играх вела а велла, оцу игра чу ловзучех кхин корчу хӀума а доцуш, нах ма хуьлу дукхахберш. ХӀунда аьлча иза наркотик ю иза. Это всё основано, иза Ӏилма ду иза хуьлу, это на подсознании всё это разработано ма дуй иза хуьлу, рассчитано. Часами хӀора а дийнахь сахьташкахь, сахьташкахь муха ловзур ву саг кхетий хьо, зомби санна цунна Ӏахийна. Ахчанаш туьйлуш, Ӏама яхаре, субханаллах, ахчанаш туьйлуш, цига чуьра герз а уьйцуш, виртуальный хӀума ду иза. Шен дегӀан лаамашехь, шен самукъадаккхар хӀума, оцу чу вегӀа иза хуьлу. Керстанах вуй, со Италия волушшехь, ас яхана, ахи, ас дийцина иза, дуккхаза дийцина, со библиотеке со дийша вахча, со цӀера дӀавахана волушшехь, дийшар кхин хӀун ду ховша а вацара, со дийнахь цхьана сахьтана, шина сахьтана ас китаб дешча, со цхьа воккха Ӏелам саг а хийцаш вара со. ДӀавахча цига, дийшар хала нисделла, хала дара цигара дийшара. ТӀаккха библиотеке ваха со вулйолча, цигара керстанах вуй. БархӀ даьлча хьаеллара и библиотека, бархӀ даьлча кхетий хьо. Без 15 8 Цига дӀа а вахана лаьтташ хила вийш вара хьо нагахь санна, хьайн дика меттиг оцу библиотека чу дӀалаца хьуна лайташ дика ваххийна цайла ден хьайн вагӀа вийш хилча, дика меттиг ма ийза хьуна. Уже очередь хуьлура цига без пятнадцати восемь дӀавахча. До кхийта суьйре ха хиллалц, 6 даллалц, 7 даллалц, библиотека дӀакъовлалц, хьан чу богӀу, дӀа а ца боьгӀуш цига шу дийш бегӀараш. Хьажа, хьажа ойла е, ахи, керста нах кхийта оха дуьнен бахьана долуш бен Ӏаш а бац цунна, Аллахах тийсаш а бац цунна. Ӏуьйранна дуьйна суьйре кхаччалц Ӏилма Ӏамадеш бегӀаш керста нах бу, вай хеннара кхийта, вайл жумо кигархоша хеннара, а вай вежарий, вай йижарий, сахьташкахь, сахьташкахь кхийта, игра ловуши, Инстаграм чу хьийши, иза леладеш бу. Иза ду цара вайн тӀе деш дерг. Вай Ӏовдал хилча дика хийца царна, вай Ӏилмаш Ӏамадеш ца хилча дика хийца царна. Ане хаттац царна хӀун дийза? Царна ла вай дегӀи царна долу сикъ, дегӀи марзо ю, дегӀани марзо ши, страсти тела. Оцу хӀама тӀехь болх бо цара, они дают нам это. А царна, я дех, короче, например, игра ло цара кхийта, ты забавляешься этим кхийта. Так, интернета ло цара, всё это кхийта, твоё время, хьайн ха яеш хӀама ду иза кхийта. И они, например, ценности хула цара, спорта ло цара кхийта, давай хьо спортсмен хила веза, спорт ца, я ца йиза яхар дац цара кхийта, المؤمن القوي خير وأحب إلى الله. إلى الله من المؤمن الضعيف, хьадис ди, ахи. ЧӀогӀа варги ницкъ болуш волу бусалба сага, иман диллачу сагана Аллахин декхо ма ву, Аллахин гергахь гӀийла чӀогӀа, эггара хьалха иман яхар ду цига маьӀна, иман дерг ву, тӀаккха дегӀан ницкъ бу-кх цу юкъа бохуш. Иза дика ду, спорта а йиза, гӀарчӀа хила веза, къонах массо а хӀуманна кийча хила веза, амма цунах хьайн вахар а дина кхийта, хьайн цунах кхаллар а дина, бепиг а дина цунах хуьлий, хьарам хӀама санна цунах цель жизни дина кхийта, массо а агӀор верзан, массо а хӀуманаш дӀа а гойтуш дӀа хуьлий, иза дийза керста нахана. Царна хуьлий, вай, ца оз физически хӀума ду иза кхийта, материальный хӀуманаш цу агӀор развиваться дан лаьа царна кхийта. Они хотят, чтобы мы только тело развивали, кхийта, и наслаждались какими-то вещами, но вай хьекъал хиг доцуш, вай Ӏовдал хиг долуш, тӀаккха иштта хилча, атта ма ду вайн использовать, атта ма ду кхийта, цхьа ши дош аьлла кхийта, цига чу хахка, цхьа ши дош аьлла кхуза чу хахка. ХӀунда аьлча, Ӏилма ца хилча, Ӏилма ца хилча кхийта, со кхийтаг вац, я деррига а дуьне, масалан, ас, кхин суна хӀама ховш саг вац со кхийта, ну, цхьа ши-кхо китаб дешна-кх ас, цига ас яьккхина йолу университетта политические науки, международные отношения, это направление кӀезиг еш ас хуьлий. Дукхох истори, и хӀама, я дийш мел дийш, я понимал любой ситуации, любой ситуации, башхалла йоцуш, хьуна хьан хӀуттуш йолу ситуаци, любой хьал дуй, цунна тӀаьхьашка, это не так, как тебе кажется. Вот первое правило, что я понял, то, что ты видишь, любые события, это не так, как тебе кажется. Всё как, кхийта, шахматная игра. Всегда бывают, кхийта, эти пешки, всегда, кхийта, пешкаш ю-кх разных хӀума, пешкаш, цхьаъ пешка ю, цхьаъ конь ю, кхийта, важа ладья ю, король, ферза. Но это то, что мы можем, эггара кӀезиг хьекъал долуш верг, он может понять, что там есть король, ферза, пешкаш ю, лекхо хӀама ю, но царна тӀаьхьашка лаьтташ а кхин нах хуьлуш бу, которые играют, да, но мы не в состоянии это понять, предвидеть, кхийта, анализировать, вайга Ӏилма ца хилча. Вай дийнахь сарралц, кхийта, вай игра ловш хилча, вай, кхийта, бойцаш буьйцуш хилча, короче, ММА, UFC, вай машинаш юьйцуш хилча, вай, короче, хьал, йоӀараш буьйцуш, церан, короче, элдич деш, кхийта, йоӀарш кӀентий буьйцуш, иштта вай, иштта лаьа керстанна, лаьа иблисана, лаьа ловкъ, вай иштта хилийта лов. Цундела и хӀама, и лазар ди, эггара чӀогӀа долу лазар иза ду хьуна, иза дуьйцу а ца дуьйцу нах, и лазар, а на самом деле вай чкъор ди, поколенеш хӀаллакъеш долу лазарш, и играш, технологиш, цундела хьан чу тетта ма йиза. Иза дика хиларехь, вай хьекъал царна совдохург даларехь, вай бусалба иман царна вай совдовлург даларехь, йойта гере вопрос хаттар дала деза оцу Америкаса, Западса, которые являются, кхийта, армия, кхийта, инструментом иблиса, цара вайн егере создавать и играш, и технология, егӀ яцар, валлахи, егӀ яцар. Цундела ойла йий со хӀуман, ахи. Валлахи, ахи, хьо царна къамел дан вуллалц со вообще тӀера вала ца ховш, а ца хьаха дой, дукку кхича ехина йолуш университет яра, университет. Иза вай цунах пайда хьаэца беза ду, ахь ехина йолу пункташ дац, уггар тахана, уггар современный мире эшаш хӀума ду, Дала беркат дойла цу Ӏилманах. Цхьа хӀума хьахор дара ас. Идеология хьокъехь долуш долу хӀума, дӀадахана долуш долу масала, Аллах Дала боху, дӀадийца ахь, дӀадийцаро пайда бан мегарх, царна дагабан мегарх. Къадисия тӀом болуш, Къадисия тӀом муьлха бу хьуна аьлча, персой мохк буй, иза хьабохкуш бусалба нах, Ӏумар ибн ал-Хаттаб, радияллаху Ӏанху, церан хан, церан заман чу хила хӀума дай иза. СаӀд ибн Аби Ваккъас коьрте хилла оцу Къадисия тӀам тӀехьа, и тӀом боцург, и дӀабаьллачу вал тӀаьхьа, персхойн мохк буй, в общем, и хьабохкучу хенахь, иза персхойн мохк вайна хӀун мохк хилла хаьа-кх, дуй, дерриг дуьне кхера а кхеташ, румхой, римлянаш, персхой. Перс буьйцу? Персиш, хӀа? Персхой олу цара. Вай маттахь. Вай иза, тӀаккха и мохканаша дерриг дуьне кхеташ лаьтташ хилла. Царна хьалха Ӏарбой, цхьа хӀума хилла яц, цхьа шаьш олуш хилла царна. Долгие мила вара, Рустумо аьлла, короче, шу селхана тхоьгара бепиг дехуш, сагӀа дехуш, дела ма дара, тахана тхо латгӀеташ ма ду шу аьлла, шуна хӀун дагадеана. Делахь ислам дино хьалаайбина-кх уьш. ТӀаккха тӀаьххьала цу йоккхий паччахьашна юкъахь барт хилла. Цхьана паччахьна тӀехьа, мостагӀа чу веача, шолгӀа паччахьо гӀо дан дезаш хилла. Китай паччахь хилла царна цу юххе, персхойн махкана Китайш. Цхьа связанный хилла-кх и дозанаш, связанный хилла-кх иза. Бусулба нах ерриг персхойн мохк хьа а боккхуш, шу тӀекхаьчначу хенахь догӀе цхьа меттиг хилла-кх церан йисана. Цхьа меттиг хилла-кх церан йисана. Йисаначу хенахь цигахь волуш волу, тӀаьххьала висина волуш волу паччахьно оцу церан махкахь кехат дахьийтина, хӀаллакдо тхо, бусулба нах хӀаллакдо тхо, иштта гӀо дайта тхуна аьлла, орца дайта тхуна аьлла, кехат дахьийтина, гилланча олий цунах, гилланча вахийтина, кехат эцна. ТӀаьххьала висина паччахь хилла иза, амир хилла иза, тхо персхойн махкара дуй, бусулба нах дӀахьехкина. И вахийтича, оцу церан махка и догӀе, Китай махкахь болуш, оцо хеттина кхара гилланча тӀевеача, кехат дахьаш тӀевеача, и бусулба нах милаш бу, и тӀелаьтта болуш болу окху персхойн паччахьна муха нах бу уьш аьлла хеттина цо. Дуьххьара хаттар дина цо, кхин хӀума а ца хеттина цо. ХӀун нах бу аьлла. Гилланчо дӀадийцина, гилланча посланник ву шун. ДӀадийцина, иштта хьарам хӀума ца до цара, хьонал хӀума, хьарам хӀума ца до цара, хьонал хӀума лелош бу уьш бохуш дӀадийцина. Иштта санна тӀом беш нах ца гина тхана, шайна юкъахь зулам дац, справедливость, шадолу сифаташ дӀадийцина бусулба нах. ТӀаккха аьлла цо. Ла а дуьйгӀина аьлла цо, хьажалахь цо аьлла долу дешнаш. Ла а дуьйгӀина ойла а йина аьлла цо. ДӀаалахь шайн паччахьага и нах Ӏадбиталахь, валлахӀи, царна лаахь لحركوا الجبال аьлла цо. Ойла яхь, царна лаахь цара лаьмнаш меттахдохур ма дара аьлла цо. Цара лаийнехьа, оцу бусулба нахана лаахьа и нах Ӏадбиталахь. И нах царна лаахьа, цара لحركوا الجبال. Лаьмнаш меттах ма дохур дара цара. Цигахьа, иза ю, иза красноречие ю цигахь йийцашаг. Бусулба нах идеология хилла цо дӀайийцинарг. Бусулба нехан кхетам хилла царна дӀабийцинарг. И кхетам мел чӀогӀа мехила буй. И кхетам хилча стагга иза уммат дуй. И кхетам болуш волуш волу стаг, цуьнан кхетам Ӏа белац, и стаг хьуна велур воций хаийна цунна. И бусулба нехан кхетам тӀера, дин тӀера бехича бен, бусулба нахах шаьш толур боцийла хаийна царна. Окхеран безбожникаш, Делан цхьа а кхетам боцуш, шайн дегӀан лаамаш тӀаьхьа бевлла, иблисанна армия, бусулба нехан Дела цхьаъ веш, шайн ценносташ тӀехь болу бусулба нахана дуьхьал хӀума йоций хаийна царна. Цундела бусулба нах толам бохкуш хилла, муьлхха тӀам тӀехьа дӀа а хӀоьтташ, 3000 стаг чухокхале, 40 000 стаг дӀавохуш, дӀахьохуш, хӀунда аьлча кхетам бу уьш лелош берг. Коьрта чохь хьа ца хилча дегӀ лелар ма дац. Хьуна мел стаг хӀинца суна примерно тӀехӀоттаделла, масал ду-кх иза, дукха дегӀ долуш ву и таг, шен хӀун леладан деза ца хаьа-кх цунна, масала. Цхьа берах тара таг ву-кх иза. ХӀунда ву? Кхетам ца хилар бахьана долуш. Цундела, хьоме вежарий, йижарий, вай кхетам дӀабала йиш яц шуна. Вай кхетам дӀа ца болий, вай нохчалла, вай дин дӀадер дац шуна. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, иза вайгара дӀа ца долий, хӀара дуьне вайн дуьхьал дирзина, вайн дуьхьал шайн дерриг герз дуьхьал долу Ӏац АллахӀ Делора, вай цара эшор ма бац шуна. ХӀунда хаьий шуна? Уггар хьалхох, уггар хьалхоха вай эшна хир бац. ХӀунда хир бац? Вай цара дойахь, вай бераш хьалкхийча оцу кхетам тӀехь хуьлахь, и шераш дӀадахалур ду иза, дӀагӀур ду иза. ХӀара дуьне шайн еррига дуй, оцу атомный бомбаш царна дуьхьал болий, и кхетам вай цара бен ца бой, и кхетам цара хӀаллак ца бой, вайна цара дан цхьа а зе дац шуна. Леш верг лийр ву, бусурба стаг ялсаман гӀур ву дац, муха кхелхача, вай хьалакхуьуш йолуш йолу поколение, вай кхетам тӀехь хуьлий, цара вайн зе дан хӀума дац, вай жима кхетам даьхкина, вай дуьненан Ӏилманаш тӀехь Ӏамадан долалой, царна вай зе дийр ду шуна, вай бусурба дин хьехарца. Иш вай, вайна тӀаьхьахӀоттор бу шуна дац, вай кхетаман бахкор бу шуна. Цундела юха повторять до вай, вай кхетам, вай хьалхалара хӀуманаш, вай ден кхетам бац, и дӀабалийта мегар бац вай. И ша болу тӀом а оцу кхетамаца бу шуна. Тахана вай цхьаммо тӀом бийр бац шуна, ближайшее время дуй, цхьана да а вайн герзаца тӀом бан вогӀур вац шуна, вай кхетамаца бу шуна хӀинца боьдуш болуш болу тӀом буй, вай кхетаман дуьхьал даьккхина шуна цара шайн рицкъанаш, шай ша долу хӀума а достийча а дуй. Цундела хаийла ду вайна, вай кӀезиг делахь, вай дийна ду шуна, вай делла дац шуна, куьг охьаласта йиш яц вай дуй, вай делла аьлла. Вай деллаш цхьаъ дан мегар вай цара, амма вай дийна ду шуна. Вайн цхьаъ дан йиш ю шуна вай тахана. Уггар хьалхо шен чуьрчу телефон чу ца хьежийта йиш ю вай, шен накъост нийсо. ТохӀур Ӏабдуллас аьлла чӀогӀа дагах кхийтира, машааллах. Ӏабдуллас элира шега сурт хӀоттийча. ДӀадаккха аьлла, накъосташ подчеркнуть дира. Суна тӀехӀоттаделла шуна и хьал дац. Цхьа сурт аш чукхуьйсича, машааллах, Аллах реза хила цу вежаршна. Ваша, иштта соьзе а ваьлла, хӀара вайн юккъахь иштта дика дац хьуна. Со галваьллера, со, может, цхьа жимма ийманца лахвеллера, соьга дӀадаккха аьлла элира. Ас дӀадаьккхи, суна царах дуккха масал хилар. Сурт цхьа вон сурт дацара, просто сурт чукхуьйсинера-кх ас. Ну, цара хьехар бан бахьана долуш со дагаваьллера, со нийса вац кхузахь аьлла. Цундела тахана вайн долуш дерг хӀун ду, накъост, накъост нийсор ву, бер чу нийсор ву, иштта кхин волчо кхинаг нийсор ву. Вай делла дац, вай делла дац, вай дала ма далий, дийна долушехь вай дала ма далий. ТӀаккха уже делла хир ду вай. Аллах реза хила, даьхам дийци ас, Ӏабдулла, бехк ма билла. Ахи, баракаллаху фик, ахи, Аллах реза хуьлда хьуна, массо а вежаршкара, церан цӀарах а волу ас, Аллас Ӏилмах сов воккхийла хьо, Аллас тхуна латта войла хьо. Хьо сов белла вежарий сов бохийла вайна, иштта вежарий, хьо дуьхьал ву аьлла ца яккха ас. В общем, Ӏилма Ӏамадеш, хӀуманах кхийча вай къоман дог леш вежарий алсам беза вайна, хӀунда аьлча шен волчигахьа, шен гонахь болу вежаршка насихьат деш, хьехар деш хилча, хьо хьайн вешин накъостий дин тӀехь ву аьлла ма дий, цундела хьайна юххе болу накъостий хӀораммо а вай лара а беш, насихьат деш вай иштта дӀадоьлхий, иштта вежарий вай алсам хуьлий, иншааллах, цунах пайда хир бу вайн. ТӀаккха кхин Ӏа аьллачунна тӀетоха хӀума дац, ахи, иншааллах, хӀинца вайн я ламаз даха герга юьйцуш ю вайн кӀезиг успеть, кӀезиг Ӏамал хӀума деш. Ас цул хьалха со хӀун олу вай чу, хьо царна къамел дан волавелча, дийца мел дуьйцу, тӀаьхьа а йоцу хӀуманаш хьан кор чу доху сан, я, без остановки. Ца йитар я, вай иштта дукха вай гӀарвар меттан дуй. Цундела вай ши можем кхетар сутками сидеть, ахи, къамел ца хедаш. Иншааллах. Алхьамдулиллах, иза цхьа беркат ду. Кхуза хаддерг ду вай къамел, Ӏа аьллачунна тӀетоха хӀума дац, Аллах реза хуьлда шуна, вежарий, хьуна а, Султан. Дала зӀайна ду вай, ахи. Если что, зӀайна ву хьуна. Со вахар тӀаккха, йистхила бу хьо цо. Вежарш массаьрга ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Марханаш къобал дойла массеран вежарий кхана. Тахана уже последний ди ма дуй вайн, Аллас къобал дойла вай марханаш. Аллас вай массо а Джаннатул Фирдавс чу хьеший дойла вай. Иншааллах, цу ялсамани чу вовшах кхеттина оцу ялсамани дийшинашкахь вай дула а де лелаш дагадогӀу шуна хенаш вай интернет чу гӀур къамелаш деш, вай дика дерг де, вон дерг ма де яхаш. Аллах хенаш йогӀуьйтийла вайн, цига чу и къамелаш деш. Хаза марзо а уьйцуш, вай пайхамаршца, саллаллаху алейхи ва саллам, сахьабашца, вай дӀабахана вежаршца, цига цхьаьна Ӏаш. Амин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам. Хьаякаллах, шейх. Аллах реза хуьлда. Дийцина хӀуманах хаттар дац, дӀадерзор ду вай. Цхьа кхин минотан иштта собар дина, дӀадерзор ду вай, Дала мукъ лахь. Дийцина хӀуманах ца кхеташ хӀума делахь, схьа а дийцина. Сан хан чекхйолуш ю, хӀара дӀа а йина, хьаллатйо вай.